en þegar hann sjömarka tap gegn Haukum í svona frekar kaflaskiptan leik við byrjum á fyrirhálfleiknum, þetta var jafn leikur við verðum alltaf einu til tveim mörgum undir til að byrja með þá svo náðu jafnar leikinn og þetta helst svolítið svona jafnt 16 finnir á hálfleik og þetta var kannski svona spilið sem þú hefði vilja sjá í gegn Já, ég klálega, ég meina, við erum kannski að vera aðeins þéttari vartanlega en ég meina, þær eru grill level mannaðar og hérna, það erfitt að stoppa þær og hérna Já, flottu fyrir hálfleikur sko, ég ekkert út á hann að setja sko Svo í seinni hálfleiknum við byrjaði að fá fjögur mörk í bakið bara í upphafi og þá er þetta allir orðið eitthvað bíl sem verður erfitt að brúa Ég, þetta verður ekkert bíl sem verður erfitt að brúa, ég meina, við bara kemast upp Ég held að sé ekkert þetta orðan eitt öðruvísi Hvað vantaði upp á því? Ég bara ekki að gefast upp, það er ekki mjög einfalt Já. Þú fer ekki inn á hérna, íþróttavöll, stendur vel í hálftíma og svo bara hættur því og þarft að hérna, klára leikinn og við bara því miður náðum ekki að fylgja eftir góðan fyrri hálfleik inn í seinni hálfleikin við náðum ekki að, já, bæði varnar og sóknarlega sko við bara, við gáðast upp þessi fjögur mörg við þetta frábært lið, það er bara að fá þrjú mörg á sig á þrem mínútum, ég meina það er eða fjögur mörg eða eitthvað, ég meina hvað sem þetta var þú veist, ég tek time out og hérna, við ætlum að organisera ykkur og svoleiðis en það bara gerist ekki En hvað hefði þurft að svona helst að berja á til þetta fá liðið í ganga aftur? En hvað var reynt? Það var ég held að við reynt allt Já, ég veit það ekki við reyndum að taka einn út og þú veist, við reyndum margvíslegar taktikar og það skiptir bara einhver máli hvað þetta setja upp varnar eða sóknarlega ef að höfðu þeir ekki alveg að fylgja með sko og hérna það var bara því miður, þetta var bara eitt af fáu skiptunum í vetur sem að við gáfast upp og við ætlum ekki að prestur okkur fyrir þetta, við erum að ræða það í allan vetur og auðvitað haukarnir eru favorit sko og það að þeir sé að vinna með 5-7 mörgum er ekkit, þetta er ekkit skelfilegt en að fá á sig 35 mörg Það er ekkert sérstætt sko. Nei. Við höfum getað haldið því tölvört neðar ef við kannski verið með aðeins meira effort að þessi þetta. Og smá uppgjöf hana, við höfum tímörk á okkur hana. En það er það nóg sem að þú hefur fyrir stafni til þess að laga og hamra á fyrir næsta leik? Já, ég meina við erum bara eitt af þeim liðum sem er í þannig verkefni að hérna, svona hlutir gerast. Við erum ungt lið og við erum að læra og þetta er eins og hann Andrés segir oft sko, þessi slys þau gerast hjá þeim sko ja. Við ætlum bara að reyna að lámarka þess mikið við getum og reyna að verða betri, leik fyrir leik sko og þetta var minna heldur en síðast ég meina þetta er mjög keimlíku leikur og fyrirleikur nokkað við það er jafnt í háluleik og svo taka það svona fram úr okkur sko og þetta er bara, þú veist, mótið sem stóru liðum að þetta er svona eins og það sé einhver smá svona minni ofta kennt sko við eigum ekki að vinna eða eitthvað slys ja. ég veit ekki alveg hvað það er sko ja. Það er svo lítið til þess að við svona gefum upp á bátinn sko Takk Já, takk sem leik